Pamiarsa, ring sajeroning utsaha megat panglalah COVID-19, nenten sida kamargiang olih pemerintah kemanten, nanging taler muatang sinarengan saking samian angga, utamanyane antuk disiplin nglaksanayang protokol kesehatan 3M. Pawarah inucap, mangda setata rajeg kamargiang. Pamargin protokol kesehatan 3M nenten dados ngandeg, tur mangda ketah kalaksanayang serahinan olih samian krama. Napi malih durung kajantenang indik galah matilarnyane COVID-19. I Wayan Budiarta Putra, pinaka perbekel Desa Tua Kecamatan Marga, taler mapangapti majeng krama ring Desa Tua antuk nganutin samian pawarah indik penanganan COVID-19. Kasujatiannyane, virus corona pinih baya pisan sane nglimbak ring jagate. Taler kapolihang gatra virus puniki sampun mutasi. Punika mawinan paiketanipun nyarengang samian angga antuk becik nglaksanayang protokol kesehatan 3M, inggih punika patut nganggen masker, patut nyaga jarak, patut ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane membah, tur nenten mapupul. Malarapan disiplin 3M kaptiang sida megat panglalah COVID-19. Om Swastiastu, kami Perbekel Desa Tua mengimbau kepada masyarakat agar mentaati aturan COVID-19 puniki. Riantukan virus niki sangat ganas sekali dan sangat membahayakan sekali. Maka dari itu, kami selaku aparat pemerintah desa mengajak seluruh lapisan masyarakat untuk mentaati aturan atau imbauan dari pemerintah Kabupaten Tabanan dan Provinsi Bali agar kita menerapkan 3M, yaitu yang pertama menjaga jarak, kedua mencuci tangan, ketiga memakai masker. Karena dengan 3M niki mungkin ke depannya dapat mengurangi laju daripada penyebaran virus COVID-19 puniki. Tios rajeg ngicenin panguruhan majeng krama, ring pamargin penanganan COVID-19 inucap krama taler kaicen masker. Paiketanipun ngicenin wantuan saking pemerintah antuk ngwantu krama sane keni wesanan COVID-19. Sarana prokes taler sampun kasiagayang sakadi genah ngwajikin tangan ring kantor desa. Indrawan, Bali TV.